Modric. Ouais, c'est peut-être là, avec Vinicius et Mbappé, les deux y vont. C'est Vinicius pour tenter de revenir. Vinicius qui donne ce ballon à Kylian Mbappé. Le triplé réussi par Kylian Mbappé. Le Real n'est pas encore au sol. Le Real Madrid revient. Et quel moment pour Kylian. Triplé dans un classique. Excentré là aussi à la recherche, passement de jambe de Mbappé. Oh, c'est bien fait, il tente de passer. Quel retour. Quel retour aussi en compte. Jude Bellingham également, Mbappé entre les deux. Oh, la puissance, la force de Kylian Mbappé. Quel retour. Classico. Ce penalty de Kylian Mbappé s'est transformé. Le Real mène déjà 1-0. Il a bien frappé, bien placé son tir. Voilà les Madrilènes devant. Et voilà le but important pour Kylian Mbappé. Pichichi, il revient à hauteur de Robert Lewandowski. Le contre pour Barcelone. Mbappé, attention Hendrik, attention Victor Munoz. C'est l'histoire, c'est l'histoire. Ah, c'est l'histoire à côté. C'est l'histoire à côté, son premier ballon, 21 ans, numéro 44. Mais ils savent pas. Vinicius, l'extérieur du pied, c'est beau de la part de Vinicius. Mbappé s'échappe, Mbappé arrive et Kylian Mbappé ouvre son plat du pied, le doublé. Déjà, Kylian Mbappé à la hauteur de son statut, à la hauteur de son maillot, à la hauteur de ce classico. Le crack est bien présent et marqué déjà 2 buts. La passe de Vini et ça fait déjà un quart d'heure et déjà 2 buts pour le... Хороший перевод на Мбаппе. Мбаппе уходит от Джуля Кунде. Дальше перед ним Араухо. Мбаппе под правый удар. И Пенья. Пенья выручает. La passe pour Kylian Mbappé. Il est tout seul, il est tout seul. Il est tout seul dans la surface, Kylian Mbappé. Il l'attend. Oh là là, bien joué. Bien joué Kylian Mbappé. Seul contre tous. Et oui, mais parce qu'il part en marin. Barcelona. Mbappe goalwards and in! Kylian Mbappe has come on in this final and got Real Madrid level. His first ever Copa del Rey final and he scored in it. Courtois launches it upfield. They're getting much tighter to Pedri in this half and Bellingham's won it and Mbappe springs into life. Was he brought down there? Yellow card is out. And Mbappe saying he's through on the Barcelona goal. I think he has a plan. Frankie de Jong there, Mbappe nearly slipping, but still going. Vinicius around Koundé. He had Chesney on the floor, but the goalkeeper grabs it. Appeals for Real Madrid for something. But they do look more threatening since half-time. Definitely, and it's why are we seeing Real Madrid team? Старается убежать. Пас, и Реал побежал в контратаку. Килиан Мбаппе. Мбаппе обработал здесь чуть. Попятился Алехандро Бальде. Мбаппе убегает. Мбаппе бьет 1-0. 1-0. Килиан Мбаппе этот гол не отменит, потому что здесь офсайда быть не может. Он сделал все. Сам Килиан Мбаппе. Блестяще разобрался сейчас Килиан Мбаппе. Долго раскачивал, долго игрался с защитником Барселоны, но затем убрал под правую и пробил четко над правой ногой Войцеха Щенстова. Касадо. Здесь потеря и опять касание. Ну вот Реал действительно наказал. И опять Мбаппе. Вот что делает Мбаппе. И что здесь делает Иниго Мартинес? Все правильно делает? Здесь Хесус Хельмансона на Франа Гарсию. Ой, как красиво! Финт соотечественника Мбаппе, еще пятка, Беллингем! Жоль, Кунде. Ну это как... А дальше Кунде сыграл здорово, но просто восхитил сейчас разворотом Мбаппе. И его пятка, как он сделал. Вот, но здорово играет Беллингем. Дальше на Мбаппе, есть силы бежать. Мбаппе, это похоже на карточку, возможно, даже красного цвета. Мбаппе в ужасе, не может поверить в то, что Мансана вообще ничего. И выигрывал даже в гостях. Но вот сейчас все в гостях. Мбаппе. Ну, это вот фол уже. Здесь уже нравится это Араухо или нет, это нарушение правил. Не нравится, это точно. Фильм Мансана.